Aitäh, lugupeetud spiiker! Hea peaminister! Me tegime ettepaneku, kui arutati siin Venemaa kuulutamist terroristlikuks režiimiks, et me paneksime idapiiri kinni ja võtaksime siin olevatelt Vene kodanikelt relvad ära. Reformierakond hääletas sellele vastu. Ega te meile ju mingeid häid lahendusi praegu ka ei öelnud või mis see siis teile plaan on nende võimalike sisediversantide ja viienda kolonni osas, aga ma tahaks tulla teise küsimuse juurde ka olukorrast riigis, et meie selle nädala kõige siis kuumem uudis võib-olla on, et riigikaitsekomisjoni esimees ja koalitsioonikaaslaste sotside liige Raimond Kaljulaid on raha vastu võtnud Vene rahapesijatelt ja krüptoskeemitajatelt. Minu meelest oleks väga vaja teie seisukohta nüüd siin, kas selline inimene sobib komisjoni juhtima ja kuidas te üldse hindate seda olukorda, sest et kui midagi muud ei ole, siis on selge, et Raimond Kaljulaidil puudub kriitiline otsustusvõime ja ta ei saa aru, millega ta tegeleb, aga tegelikult on asi palju ikkagi hullem, et sel ajal, kui ta Vene rahapesijate raha vastu võttis, kuulutas ta ka, et ta asub ründama tollael valitsuses olnud rahandusministrit, kes usinasti rahapesu vastast võitlist vedas ehk mind. Nüüd ma tean, te olete meile siin puust ette ja punaseks teinud, et teie meelest sobib Riigikogu komisjoni juhtima inimene, kellele meeldib alkooli laste intiimpiirkondi pildistada, et see ei ole probleem. Kas Vene rahapesijatelt raha vastu võtmine on teie meelest probleem? Kas Raimond Kaljulaid teie meelest peaks jätkama riigikaitsekomisjoni esimehena või peaks sealt lahkuma, kuni asjaolud on selgunud? Aitäh! Aitäh! Enne kui me läheme edasi, ma veel kord ütlen, et see teema, mis on käinud siin mitmes infotunnis, et mul on palve, et me hoiame sellel selgelt piiri, et ja palun, Kaja Kallas. Aitäh. Kõigepealt teie küsimuse alguse juurde, et me oleme idapiiri ju sulganud tegelikult Vene turistidele ka, kes tulevad siis muudel põhjustel ja kui ma vaatan praegu lihtsalt numbrite järgi, siis 90% inimestest, kes Vene piiri ületavad, on Eesti elamisloaga inimesed, ülejäänud humanitaarviisadega, kes siis ka käivad. Nüüd teie küsimuse juurde, siis Riigikogu valib oma komisjonide esimehed ise. Riigikogu valib ka juhatuse ise. Saate komisjonide esimehed tagasi kutsuda, kui ei meeldi. Ainuke probleem on Riigikogu esimehega, keda mitte keegi ei saa tagasi kutsuda, kuigi tal ei ole Riigikogu enamuse toetust. Et seda võimalust ei ole, aga kõik muud asjad te saate väga hästi, te teate väga hästi Riigikogu kodu ja töökorda, millised on need tööriistad, mis on teie käsutuses. Ei ole minu asi täitevvõimu esindajana öelda, kes või kuidas Riigikogu oma tööd korraldab. Aitäh! Aitäh! Mulle tundub, et te täitevvõimu esindajana ainult korraldategi kogu Eesti tööd, mitte ainult enam valitsuse ja Riigikogu tööd, vaid kogu Eesti tööd, igal pool, igal ajal, igal kell. Et selle osas ma küll kutsun teid korrale, et korraldage seda tööd Stenbocki majas, aga mitte siin Riigikogus. Mart Helme, palun, protseduuriline küsimus. Jah, aitäh, härra eesistuja. No, ma pean ütlema, et Kaja Kallas eksitab avalikust ja püüab jätta muljet, nagu valitsuses ei oleks koalitsioonipartnerite vahel võimalik kokku leppida ja konsultatsioone pidada, et selline skandaalne olukord, kus rahapesijatelt raha vastu võtnud inimene juhib riigikaitsekomisjoni, tuleb likvideerida ja teha koalitsioonipartnerile ettepanek astuda omapoolseid samme, et inimene eemaldada komisjoni juhtimisest, kuni asjaolud on lõplikult selgunud. Aga me ei tea, võib-olla see raha, mis talle annetati, oli ka rahapesu, osa rahapesust. Meil on tõsised küsimused ja me näeme, et teid ei huvita, et äärmiselt inetute kalduvustega inimesed võivad juhtida teie koalitsioonis komisjone. Aitäh! Aitäh! Ma ei loe seda protseduuriliseks küsimuseks. Martin Helme, palun protseduuriline küsimus. Ja mina tahtsin küll protseduurilist juhtida tähelepanu, et mina ei küsinud Kaja Kallaselt, et kuidas me Riigikogu komisjone valime. Seda ma tean ise ka ja kindlasti hääletame Raimond Kaljulaidi mahavõtmise poolt. Ma küsisin tema moraalset hinnangut sellele või üldse hinnangut, poliitilistki hinnangut. Et mul nagu on küsimus, et kas ta ei kuule sinna otsa või? On kuulda otsa sinna, kus ma küsin. Aitäh, vastates teie protseduurilise küsimusele, kas siia on kuulda, hästi on kuulda.